Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghatan wa nahnu lahu 'abidun. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum Masya wa Allah. nahnu lahu mukhlisun. Am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu amillah wa man azlam mimman katama syahadatan 'indahu तार हल गई है। minallah wa mallahu bighafilin बिजली गई है। amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Shadaqallahul azim. मैं